Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkurbar, 13 tarík Disembar 2024. Aijjar hóboror surhí. Malaysia gólibar kucíc, Thailandor hátot Rohingya gireftar. NUGr hókumotor toiyari military kanunore hótom goríbar democracyr toiyari. Rohingya freedom fighter ARSAr mukabela Mog bagi Dayar Lusanor hámla. Cainar hókumotor toiyari Bormar bútore business rukíbar mukabela. British hókumotor sáñt Rohingyar bisaror ICC military dóribar. Timor Presidentor sofor Bangladecót, UNor Rohingyar modot. Noiya decór kucíc Rohingyar ICJr bisaror mukoddima. Myanmar Arkan stateor bútore Rohingya ethnic minority Arkanor bútore zulum gorédde, ham horos gorédde, hána fina loi beca beci duk fadde, héndilla Rohingya ókkol nizor janore basaibólla buli Bormar atarafot dec Indonesia, Malaysia de héndilla Thailand zaibolla kucíc goijjíl de, héndilla Rohingya ókkol 80 zonor uore foijjonto Malaysia bekanuni border cross gorí gólibolla kucíc goijjíl de, héndilla Rohingya 80 zonor uore foijjonto Tanadari de héndilla Thailandor Kanchanaburi hoóde border elakar modde dalal ókkole garí loi félai giyé de héndilla Rohingya dóra háiye buliyó Thailandor fulicor torfóttun elan goijjé. Dóra háiye de Rohingyar maiyafuain edde morotfuaindor bútore kessú maiyafuain bicí noromor hálotor modde fori asé de híyanor fúañti no. Ehón Rohingya hínore kanunir torof action loiyóna zaibo buliyó fulicor torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti no. Manúic hínore bekanuni aní félai giyé de héndilla dalal ókkoloreyó tuaiyóna dóribo buliyó hoiyé. Yián óiye de Thailand report. Myanmar Military Councilor toitte President Min Aung Hlaing or torfóttun adamabazi gorí power coup gorí 4 bosór hañsó foijjonto decór bútore beca beci decóitta ókkolottún ferecanir mukabela gorá foredde híyanor fúañti no. Héndilla Syriar President Assadore hátiyar dóijje dhai hámla gorí na decóttu nelai na decóre azad goijjé de héndilla torika loi na NUGr PDFor toitte President Duwa Lashir torfóttun mumikka militaryre hótom gorí na Bormar bútore sóiyi democracy de cánti noiya boni aibólla buli Syriar torika loi na mumikka ham gorí zaibolla kucícot tákibo buliyó NUGr Presidentor torfóttun elan goijjé. Héndilla mumikka PDFor dhai edde hátiyar dóijje dhai beggíne miliyóna 2025or bútore mumikka military hótom gorí decór bútore cánti de decóitta saádde héndilla noiya ain kanun boni aibólla buli mumikka military hótom gorí zon beca beci zoruri buliyó hoiyé. Yián óiye de NUG report. Arkan stateor bútore nizor hókolla azadire faibolla buli Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjere dhai ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army de héndilla Rohingyar oinno hátiyar dóijjere dhai ókkoleyó Arkanor bútore héndilla Mog bagir dhai loiyóna larái ókkol beca beci ói aiyér buliyó Mog bagir dhaior torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti no. Héndilla Maungdaw cóoror modde Mog bagir dhaiye hámla gorí cóor kobza goijjé de híbar modde Rohingyar military ókkol dóra háiye de ítarare beca beci zulum gorí kotole am gorí mari félaiye de héndilla Arkanor bútottin ferecanir sáñte Arkan Timesor modde report goijjé de híyan zana giyé. Héndilla Maungdaw cóoror modde Mog bagir dhaiye cóor ókkolore kobza gorí na kessú Rohingya ókkol loi mili óiya noiya Rohingya ókkolore bekosúr mabala diyóna Rohingyare zulum gorédde yián obordac óiye de híyanor fúañti no. ARSAr torfóttun Arkanor bútore héndilla military ókkolore sáñt diyé de Rohingya ókkolore dóriyóna sáza dibo buliyó Mog bagir dhaiye beca beci dómki ókkol diyé de híyanor fúañti no. Héndilla ARSAr torfóttun Rohingya freedom fighteror torfóttun Arkan stateor bútore larái zari rakíbo buliyó hoiyé. Yián óiye de Irrawaddy report. Cainar President Jinpingor hókumotor torfóttun Bormar bútore business ham ókkol asé de hínore basai loi zaibolla buli military councilore aros goijjé dé héndilla bahana loiyóna Arakan State edde héndilla Borma agagura Cainar project edde business ókkolore mumikká ruki zaibolla buli Cainaye kucícot tákibo dé híyanor fúañtiyóna. Héndilla Bormar bútore hátiyar dóijjé dé dhai ókkolor mazé Cainar torfóttun saf donor zoriya KIA edde héndilla aró becá-becí dhai ókkolottún mojbur óiyona hátiyaror larái bon goríbolla toiyarit loiyé dé híbar mazé Cainaye becá-becí kúcir mubarek dileyó héndilla Caina de military council or taalukot rakí Bormar bútore project ókkol asé dé híinore Cainar torfóttun ruki zaibolla buli báfa sinta gorédde híyanor fúañtiyóna. ARSA r torfóttun Bormar bútore hátiyar dóijjé dé dhai ókkole military kanunore hótom gorí democracy boni aibólla kucíc gorédde zagar modé Cainaye Bormar military ókkolore dhál hísafe estemal gorí bol diyaiyé dé yíanot bicí ferecani dehá zar buliyó siyasi dhaidor ókkole sinta gorér. Yián óiye dé Caina report. Myanmar Arakan State or bútore 2017 modé Myanmar Military Council or torfóttun kotole am genocide goijjé dé mamela yíanor uore ICC r torfóttun Bormar military re dóriyana zaibolla kucíc gorí zaibo buliyó ICC r zimmadar Mister Karim Khan International Criminal Court or zimmadar torfóttun elan goijjé dé híyanor modé héndilla NUG de héndilla AI, Amnesty International de SACM, Special Advisory Council Myanmar de héndilla aró becá-becí Burma Campaign UK de aró IIMM de insaniyotor hókor dhaittor hóttun becá-becí ICC re kúcir mubarek zanai di híyanor fúañtira military zoldi dóri zaibolla buli héndilla British Prime Minister Starmer hókumotor parliamentor sodonottor hóttun Rohingyar mamelar uore sóiyi bisarore faibolla de military dóribo hoi di híyanor uore sáñt diyóna modot gorí zaibo de Britishor parliamentor nam dóijje de éçe bútore Mister Adam de, Mister Khan de, héndilla Mister Jeremy de, héndilla Mister Iqbal de, Democratic Union de, héndilla Jim de, Scottish National, héndilla aró becá-becí zimmadar ókkol miliyóra Bormar military dóronor modé Britishor torfóttun sáñt dibo buliyó hoiyé. Yián óiye de UK report. Bangladecor hókumotor Foreign Minister Hussain de UN Resident Coordinator zimmadar Missus Lewis loiyóna mocora goijjé de híbar modé UN de Bangladecor hókumot loi taalukot rakí Arakan State or bútottin genocide hoi Bangladecot toitta refugee halotor modé fori asé de héndilla Rohingya ókkolor mamelare hól goronor modé UN Resident Coordinator dhaittor hóttun modot gorí zaibo buliyó Missus Lewis ottor hóttun Bangladecor hókumotore hoiyé. Héndilla Timor hókumotor President Ramos aiyédde Decemberor héndilla 17 de tarikor íbar bútore Bangladecor rastán Dhakar modé sófor gorí zaibo de íbar modé Bangladecor hókumotor President Shahabuddin de Prime Minister héndilla Doctor Muhammad Yunus loiyó mocora gorí Timor de Bangladecor bútore cánti de decóre torki gorónor modé Presidentor modé sófor goríbo de íbat mumikká decóre torki gorí zaibo de híyanor fúañtina héndilla Bangladecor bútore refugee mamelar uoreyó mocora gorí zaibo de héndilla asé buliyó hoiyé. Yián óiye de UNB report. ICJ, International Court of Justice, Rohingyare genocide de kotole am goijjé de héndilla mamelare sóiyi bisarore faibolla buli Gambia de Bormar bútore moddima solodde mamela yiánor modé Rohingyar fúañtiyóna 10cán dec miliyóna sóiyi bisarore faibolla buli aró noiya tinnán dec miliyóna sáñt dibo buliyó aziya ICJ torfóttun héndilla Article 63 háittin loiyóna mumikká sóiyi bisarore faibolla de Rohingyare genocide gorí dinore rukíbolla de, genocide goijjé de tarare sáza dibolla de, genocide gorí aiyé de héndilla mamela ókkolore kanunor torof action loi zaibolla buli ICJ modé Gambia side torfóttun Rohingyare modot gorí zaibo de héndilla 10cán noiya dec cámil óiye de dec ínor nam de zede éçe bútore ek lombor modé Canada, Denmark, France, Germany, Netherlands, British, Slovenia, Maldives de héndilla aró noiya dec diyan óiye de Congo de Ireland ó cámil óibo buliyó ICJ report motafek zana giyé. Yián óiye de ICJ report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróya, bekkúnoré tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.